البارح كنا بدينا هاد l'exercice هذا، راه عملنا هاد la question 1، عملنا la question 2 وعملنا la question 3، وقفنا هنايا en même milieu. واخا، انا غادي نعاود ندير لكم هاد un petit résumé sous forme de schéma. هنا عندكم la figure اللي كتلخص هداك الشيء تقريبا كامل اللي شفناه البارح. هذا le point A d'affixe 1 plus i، هذا le point B d'affixe moins 1 plus i، كيجي le symétrique par rapport à l'axe des ordonnées. هذا le point C d'affixe 1 plus racine de 3 facteur de i، وهذا 1 moins racine de 3 facteur de i. هادو بجوج بيهم imaginaires purs، هذا وهذا، حيت كاينين في l'axe des y. D'accord. شنو démontrينا البارح؟ On a démontré que le triangle O AB est un triangle rectangle isocèle. هذا triangle هذا ما عندي ما ندير ليه في la suite. On a démontré que le triangle ABC est un triangle équilatéral. هذا triangle équilatéral. و la dernière question, on a démontré que CD, le segment CD et le segment AB en même milieu. Donc, qu'est-ce qu'on peut dire sur la nature du quadrilatère ACBD؟ شنو الطبيعة ديال هذا الرباعي هذا؟ Parallélogramme. Parallélogramme, pourquoi؟ Parce que les diagonales ont même milieu. هاد la diagonale هادي وهاد la diagonale ont même milieu. Donc c'est un parallélogramme. شي طريقة أخرى باش نبرهنو بأن c'est un parallélogramme من غير هادي ديال les diagonales؟ Déjà شي طريقة أخرى باش نبرهن من غير هذيك ديال les diagonales؟ Les diagonales راه عملناها. كيفاش غادي ن démontrer بأن هاد le quadrilatère est un parallélogramme؟ Vecteur AC égale à vecteur D. Démontrer par exemple بأن هاد le vecteur AC égale vecteur DB. DB. كيفاش كنبرهنو بأن le vecteur AC égale vecteur DB ب les complexes؟ Z2C moins Z2A égale à Z2B moins Z2C. D'accord. Donc on peut aussi démontrer que vecteur AC égale vecteur DB. D'accord. Donc en langage complexe, pour démontrer que AC égale DB, أميرة كيفاش كنرجعو هذا ال complexe؟ كنعملو Z C ناقص Z A. Z de C moins Z de A، وكنحسبوهم، كنحسبو هذا à part ومن بعد كنحسب Z de B moins Z de D، خصو يخرج ليا le même résultat. Z de C moins Z de A, je vais remplacer، كتجي 1 plus racine de 3i moins 1 moins i. كنعوضو ب Z de A اللي هو هذا، هذا Z de A، هذا Z de B، هذا Z de C وهذا Z de D. D'accord. Donc simplification، كتمشي واحد ال i مع واحد ال i، غيبقى moins 1 plus i racine de 3. ومن بعد كنحسبو Z de B moins Z de D تا هو بنفس الطريقة. Z de B كتجي moins 1 plus i، كنقص منو Z de D اللي هو 1 moins i racine de 3 moins racine de 3 i. تقدروا تنشروا هادي، كتجي moins i مع هاد ال i هادي غادي يمشيو. Donc اشنو كيبقى؟ كتبقى هاد moins un هادي، كتبقى moins un moins un plus i racine de 3. كيخرجوا هاد ال résultat بحال بحال. Donc l'affixe du vecteur AC égale l'affixe du vecteur DB. Implique vecteur AC égale vecteur DB. من بعد ملي كتبغيو تعملو le quadrilatère كنبدا هادي 1، هادي 2، وهادي la troisième، عاد هادي la quatrième. Donc A C B D est un parallélogramme. Monsieur. Oui. دابا الا بغينا نبينو parallélogramme خصنا نبينو غير AC كتساوي DB بلا ما نبينوهم بلي parallèles. لا، لان الا برهنتي بان هاد le vecteur égal هاد le vecteur, alors ils ont même direction. Le vecteur AC et le vecteur BD عندهم les composantes كاملين بحال بحال. شنو هما les composantes ديال un vecteur؟ كاينين trois composantes، كاين le sens, la direction ou la norme. Même direction, ça veut dire la droite AC est parallèle à la droite DB. Donc c'est pas nécessaire باش démontrer بان les droites sont parallèles. هذه راه فيها كلشي. هذه فيها les droites AC et BD sont parallèles. فيها la longueur du segment AC égale la longueur du segment BD وفيها حتى le sens. D'accord؟ Oui, monsieur. Donc هذه كافية. هذه الطريقة الثانية. عطيني شي طريقة واحدة أخرى من غير هذه. هذه la figure géométrique. Comment démontrer بأن هذا ال quadrilatère est un parallélogramme؟ Un parallélogramme, oui. Monsieur. Oui. Monsieur, Hein؟ Vecteur AC plus vecteur AD égale à vecteur AB. مزيان. Vecteur AC plus vecteur AD égale vecteur AB. واخا بلا نكتب لكم هاد la relation هادي en attendant الاخرين يجيو. شنو ساعة ساليتو ال physique؟ 1:30. 1:30. Donc عاد هادشي اللي قلتي مرة أخرى خديجة. Vecteur AC plus vecteur AD égale vecteur AD égale vecteur AB. حتى هادي مزيان. عطيوني شي طريقة باش غادي ندير هاد ال calcul، كيفاش غادي ن démontrer هاد le résultat هذا. Bien sûr avec des nombres complexes. شي حد اخر بلا ماشي خديجة، بلاتي نشوفو الاخرين، بلاتي نشوفو. كنتي سيتي AC plus AC هي AC plus AB. كتبت شي حاجة انا ماشي هي هذيك، واخا انا غادي ن vérifier. لا ماشي AC plus AC، AC plus AD. نشوفو هذا راه كيتسناو هنايا. صافي. Donc قلنا vecteur AC plus AD égale AB. حتى هادي c'est suffisant باش ن démontrer بان c'est un parallélogramme. صافي. À l'aide des complexes، كيفاش غادي démontrer هاد le résultat هذا؟ غنخدمو ب les affixes. C'est-à-dire يعني C moins A. Petit c ولا grand C؟ Petit c. أولا نسميوه Z de C. Z de C moins Z de A. Moins Z de A plus Plus Z de B moins Z de D moins Z de A. خصني نحسب هاد le nombre à part بوحدو وخصو يخرج لي égal. خصهم يخرجوا قد قد. خصهم يخرجوا متساويين. Z de B moins Z de A. وهادي اولا هاديك اللي عملنا قبيله c'est la même chose، بحال بحال. علاش؟ الا جمعتو كلشي في واحد الجهه غادي يجيكم exactement هداكشي ديال قبيله. D'accord. Donc supposons par exemple غادي ن éliminer هاد Z de A، هاد Z de A هادي غادي نزولها، moins Z de A moins Z de A، شنو غادي يبقى؟ Z de C plus Z de D moins Z de A. Z de C plus Z de D moins Z de A égale moins Z de A. égale Z de B. كناخد وحده من هادو كندوزها للجهه الاخرى، اما هادي او لا هادي بحال بحال، كتجي Z de D moins Z de A égale Z de B moins Z de C. دابا هادشي هذا في les complexes. رجعوا لي هاد la relation هادي، بلاتي تكتب هادشي هذا، رجعوا لي هاد la relation هادي le plan، شنو كترجع هادي؟ كتساوي ها؟ عاود مرة أخرى. شكون كان كيهضر دابا عاد؟ شكون كان كيجاوب دابا عاد؟ واخا لا شي واحد يعطينا هاد la relation هادي la géométrie، شنو كترجع هاد la relation complexe en géométrie؟ Vecteur AD égale vecteur CB. Vecteur AD égale vecteur CB. Égale vecteur CB. Donc حتى هي راه بحال هذيك ديال قبيله اللي عملناها. بطبيعة الحال كاين بزاف ديال الطرق باش ك démontrer يو un parallélogramme، وشكون كيفرض عليكم شنو غادي تتبعوا، شنو طريقة غادي تتبعوا، هما كيعطيوكم في les étapes ديال les questions اللي كيكونوا في l'exercice، هما اللي كيعطيوكم شنو غادي ديروا، شنو الطريقة اللي غادي تستعملوا. D'accord مزيان. دابا غادي نرجع la question اللي غادي تجي من بعد، question suivante. Donc وقفنا في هاد la partie هادي، quadrilatère ACBD est un parallélogramme. Quatrièmement, montrer de deux façons différentes que le vecteur AB est orthogonal au vecteur CD. AB orthogonal à CD. دابا غادي نرجعو le schéma ديال قبيله. كيفاش غادي ن démontrer يو بان هاد le vecteur AB orthogonal à CD؟ تما طلبوا لكم جوج ديال les façons، عاد شي حد فيكم يعطيني شي طريقه. خاوله شي طريقه باش ن démontrer بان AB est perpendiculaire à CD. Monsieur, l'argument, نعمل l'argument ديال ZD moins ZC على ZB moins ZA. شحال خصو يخرج؟ يجي pi sur deux. أو لا؟ Moins pi sur deux. صافي مزيان. كاين شي حاجة plus simple بلا ما نهضر على l'argument. ها؟ نقدروا نخدموا مثلا ب ZA moins ZB على ZC moins ZD كتساوي moins Z barre هادو. كاينه ولكن بلا ما تصعبوا على راسكم. امتى كتخدموا بالطريقه اللي قلتي؟ ملي كيكونوا هادوك les nombres complexes ماشي معروفه la valeur exacte ديالهم، يعني ماشي معروفين بالارقام، فيهم des paramètres، ديك الساعه كتخدم بالطريقه هادي. D'accord monsieur كيفاش ب les paramètres؟ بحال دابا كيكون un nombre complexe، بلاتي نكتب، بحال دابا كيكون un nombre complexe Z égale شي حاجه plus a i sur b plus 2 a i، يعني هاد les nombres هادو ما كيكونوش معروفين، la valeur exacte ديالهم ما معروفاش، ولكن في هاد التمرين هذا راه عندك les nombres كاملين معروفين شحال كيساويو، donc ما تستعملش هذيك الطريقه ديال Z barre égale moins Z. كاينه هاد c'est une propriété caractéristique ديال les nombres imaginaires purs، هادي كتستعملوها ملي كيكون عندكم un nombre complexe فيه des variables، par exemple Z égale 1 plus ix sur 1 moins ix، وهذاك x ماشي معروف، x appartient à R. Donc كيطلبوا منكم montrer بان هاد le nombre هذا par exemple appartient à IR، ديك الساعه كتستعملي هادي. فهمتي؟ Oui monsieur. اما ملي كيكونوا les nombres، وفي الوطني دائما كيجيبوا لكم des nombres complexes معروف la valeur exacte ديالهم، يعني معروفين بالارقام شحال كيساويو. D'accord. Donc الطريقه الاولى قلتي غادي نعملو l'argument. واخا، شي حاجه plus simple على l'argument. معاد، كيفاش غادي نديمونطريو هادي بلا ما نهضر على la notion ديال l'argument؟ معاد. Z de D moins Z de C sur Z de B moins Z de A، شنو خصو يخرج؟ غادي نحسب هذا ال nombre، غادي شنو خصو يخرج في الاخر؟ Égal خصها تخرج شي حاجه imaginaire pure appartient à IR. C'est suffisant بلا ما نهضرو ديك الساعه على l'argument، و لان باش تهضر على l'argument خصك تحدد la forme trigonométrique ديال le nombre complexe، donc غادي تزيد واحد السطر ولا جوج ديال السطور. Donc là, je vais remplacer directement par les valeurs Z de D égale هاديل، هاديل. Oui. فهمتي هادشي اللي كتبناه هنايا؟ Propriétés، عقل على هادو. انا غنكتب واحد جوج ديال les propriétés essentielles، غادي تجيكم وحده منهم، اما ديال l'alignement ديال les points، comment démontrer que les points A, B, C sont alignés à l'aide des nombres complexes، أو لا comment démontrer que les droites sont perpendiculaires. أستاذ معاذ عنده ميكرو خاص. شكون؟ معاذ؟ واخا، d'accord، ها هو كيهضر دابا هنا، صافي. Bon. كنا كنهضروا على جوج ديال les propriétés essentielles à retenir par cœur. Comment démontrer que trois points sont alignés؟ كتختار اللي بغيتي، z moins z sur z moins z. Bien sûr هنا عندي 3 points، donc ضروري واحد غادي يكون كيتعاود. Je le choisis comme je veux، ZC par exemple، ZA ZB او العكس، peu importe. شنو خصو يخرج هذا ال nombre هذا في الاخر؟ شنو خصو يخرج؟ Appartient à Nombre. Appartient à R. إلا خرج لك un nombre réel، donc les points sont alignés. حتى هادي تقدروا تستعملوها ملي كيطلبوا لكم deux droites parallèles. Montrer que la droite AB est parallèle à CD. ب les complexes شنو كنديرو هنايا خديجة؟ Z moins Z، شحال ديال les points عندي هنايا؟ أربعة ديال les points. خصني ندخلوهم كاملين في هاد ال calcul اللي غادي نعمل هنايا. و le choix ديال l'ordre، ضروري تختاروا هادو بوحدهم، اما في ال numérateur اولا في ال dénominateur، و ديال سي دي بوحدهم، اما في ال numérateur اولا في ال dénominateur. Donc غادي نختار A B par exemple وتحت سي دي، وكنحسب هادشي هذا شنو خصو يخرج؟ Nombre réel. خصو يخرج un nombre réel appartient à R. مزيان، هادو ضروريين. شنو اخر اللي ضروري؟ انا غادي نمسح هادشي هذا، بقاو تكتبوا الا بغيتو تكتبوا هادشي، راه déjà عندكم هادشي هذا في le résumé بلا ما تكتبوا. Supposons par exemple كيعطيكم هنايا montrer que ABC est un triangle rectangle. ABC triangle rectangle. Par exemple en A. Triangle rectangle en A. كيفاش غادي ديمونطرو هاد le résultat؟ هادي عرفتيني شنو خصني نحسب باش نديمونطري بان triangle rectangle en A؟ ZC ناقص ZA على Z. ها Z de C moins ZA sur ZB ناقص ZA. ZB moins ZA. هذاك le point فين rectangle هو اللي خصو يتعاود، فين rectangle en A. هذاك le a هو اللي خصو يكون commun بين numérateur و dénominateur. شنو خصو يخرج؟ Appartient IR. Imaginaire pur. خصو يخرج imaginaire pur. و supposons par exemple عطاكم montrer que la droite AB est perpendiculaire à la droite CD. كيفاش خصو يخرج هذا le nombre؟ Appartient à IR. Imaginaire pur, فيه غير I, ما فيهش la partie réelle. Ça fait. Donc je vais calculer ZD moins ZC sur ZB moins ZA. غادي نعوض ب les nombres. ZD égale, عاودوا تبع مع هذيك le calcul ننسى شي حاجة, 1 moins racine de 3i, هذا ZD, moins ZC. ZC هو 1 plus racine de 3i sur ZB كيجي moins 1 plus i و ZA 1 plus i, donc moins 1 moins i égale, كنعمل ب i في ال numérateur, كتجي 1 moins racine de 3 moins 1 moins racine de 3, donc كتجي moins 2 racine de 3 i sur moins 2. وفي الاخر شنو غيبقى؟ غيبقى racine de 3 i appartient à IR. هذه appartient à IR ولا n'appartient pas à IR؟ Appartient, حيت فيه غير la partie imaginaire. داكشي علاش appartient à IR, imaginaire pur. D'accord. Si je vous demande une information supplémentaire, ما كايناش في l'exercice, اللي هي هذه. Quelle est la relation entre la distance AB et la distance CD؟ شنو العلاقة كاينة بين هاد les deux distances؟ شي حد اخر يجاوب بلا ما نبقى نفرض عليكم شكون اللي غادي يجاوب. اللي بغى يجاوب يجاوب، ولكن بقاو دائما à tour de rôle، كل مره ماشي دائما les mêmes personnes. D'accord? Racine 3. ها؟ Racine de 3. Racine de 3. واخا، شنو هما les étapes؟ كيفاش خصك تكتب هذا الشيء هذا؟ Bien sûr كاين هنايا racine de 3, c'est vrai, ولكن فين كاين؟ واش هنا؟ واش كاينه في هادي او لا في هاد la partie هادي او لا فين كاينه؟ Oui. AB égale à racine de 3 sur 3 CD. واخا، les étapes. Premièrement, كنلقينا Z de B moins Z de C sur Z de B. Module ZD moins ZC Module sur ZB moins ZA égale à racine de 3. Égale module de, واخا نديرو les étapes, racine de 3i. Or, module de racine de 3i, il y a racine carrée de la partie réelle au carré plus partie imaginaire au carré. شنو كيبقى في الاخر؟ كتبقى racine de 3. Module de ZD moins ZC. Module de ZD. مساء. Oui. قال لك مهدي accepté. المهدي، واخا، ردوا معايا البال الا كان شي حد يقول لا كيتسنى شي حد ثاني. المهدي, oui. D'accord. Donc من بعد شنو قلنا؟ من بعد غادي نهرس هذاك ال module ب les propriétés اللي عندي في ال cours. ال module كيتقسم في جوج ديال les opérations. شنو هما جوج ديال les opérations؟ La division و le produit. Sur, ندير انا les étapes كاملين, sur module de Z de B moins Z de A égale racine de 3. دابا كنرجع لل géométrie. أميرة، شنو كيرجع le nombre اللي الفوق هذا؟ هذا شنو كيرجع en géométrie؟ ZD. Vecteur ولا distance؟ Vecteur ما خصهمش يكونوا هاد les modules. ملي كيكون ال module، ملي كتشوف هاد ال module, c'est une distance. عقل على هادي، module, distance. بلا module, d'accord, vecteur، ولكن هنا كاين ال module, donc distance. Distance DC ولا CD, peu importe, égale، وهادي كدوزها للجهه الاخرى كترجع racine de 3 fois distance AB ولا BA، حتى هي ماشي مهم l'ordre في distance, d'accord? Module, distance. Distance, c'est un module. مزيان. Donc شنو برهنا هنايا؟ بان هادي appartient à IR. واخا، entre parenthèses، شي واحد فيكم يعطينا la forme trigonométrique ديال هاد le nombre complexe هذا module. Racine de 3 و l'argument هو pi sur 2. Racine de 3 pi sur 2 directement. هادو راه هضرنا عليهم البارح. ملي كيكون imaginaire pur و le coefficient positif، كتنزل هذاك le coefficient هو ال module و l'argument هو pi sur 2. Supposons par exemple عندي هنايا moins racine de 3i. ال module كتاخد l'opposé، يعني racine de 3، و l'argument Moins pi sur 2. Moins pi sur 2, moins racine de 3i. Le module هو racine de 3 و l'argument moins pi sur 2. Donc voilà la première façon de démontrer que AB perpendiculaire à CD. اعطوني نتوما شي طريقه واحده اخرى. انا غادي نرجع بكم لل schéma. ال schéma، بقاو ترسموا لي ال schéma راه كيعاونوا. كيفاش غادي ن démontrer بان CD perpendiculaire à AB بلا géométrie ولا بلا complexe؟ لان كاينه équivalence، اي حاجه تقدر تعملها بطريقه géométrique، يعني بلا vecteur وبلا distance et cetera، تقدر تعملها بلا complexe. Inversement، اي حاجه تعملها بلا complexe تقدر تعملها بلا géométrie analytique. كاينه équivalence entre le plan et l'ensemble des nombres complexes. يلا شي واحد فيكم يعطيني شي طريقه واحده اخرى باش ن démontrer بان هادي perpendiculaire لهادي، لان في la question طلبوا منكم de deux façons différentes, montrer de deux façons différentes que AB perpendiculaire à CD. دابا درنا وحده، شي واحد فيكم يعطيني شي وحده اخرى. Monsieur, عندهم le même milieu. Les diagonales au même milieu، ولكن perpendiculaire ما عنديش. واخا، انا نعاونكم شي شويه. شنو هي la nature ديال هاد le triangle ABC؟ راه عملتوها في واحد la question من قبل. Le triangle ABC، شنو هي la nature ديالو؟ Isocèle AC. C'est un triangle Isocèle AC. Équilatéral. عاودوا رجعوا la question troisièmement A. هنايا on a montré que le triangle ABC est un triangle équilatéral. D'accord? Donc c'est un triangle isocèle de sommet C. وهذا le point I اللي عملناه في la question précédente، اللي هو le milieu. شنو هو le milieu؟ I، هذا le point I، milieu ديال le segment AB. Donc cette droite هادي، هاد la droite اللي كندوز عليها دابا، l'axe des Y. Que représente la droite CD par rapport au segment? Hein? Médiatrice. Médiatrice. صافي، واحد الطريقة واحدة أخرى، médiatrice، وسيط. علاش وسيط؟ لأن هاد المثلث متساوي الساقين، قد هذا قد هذا. Donc la droite qui passe par le sommet et par le milieu est la médiatrice. Donc CI est perpendiculaire à AB. Or, CI n'est autre que la droite CD. Donc la droite CD est perpendiculaire à la droite AB. هذه طريقة géométrique. أعطيني شي طريقة واحدة أخرى من غير هذه. كتدخل هذا le point I. Il suffit de démontrer بأن le triangle ACI est un triangle rectangle en A. كيفاش غادي démontrer بأن le triangle ACI rectangle en A؟ En utilisant la réciproque du théorème de Pythagore. كنحسبوا هاد la distance AI وكنحسب la distance CI. Donc غنحسب la distance AC à l'aide des nombres complexes. كيفاش كنحسبوا la distance AI à l'aide des nombres complexes? I راه عندي la fixe ديال i هو i, donc هذا c'est i. كيفاش غنحسب هاد la distance AI مهدي؟ Module ديالاش? Z de A moins Z de I ولا Z de I moins Z de A, c'est la même chose. كيفاش غنحسب la distance CI? Module de Z de C moins Z de I. و la distance AC, je pense واقيلا حسبتوها قبل من قبل ما نعرف. Distance AC هي module ديال Z de C moins Z de A. مفهوم هاد الطريقة هادي؟ هادي هادي سمعتيني شنو كنقول دابا؟ سمعت. تقدر تعرف تعمل les calculs اللي هضرت عليهم دابا عاد؟ La distance IA, la distance IC, la distance AC, تقدر تحسبهم؟ دابا. لا دابا ولا من بعد ولا بعد غدا ولا غير قلت لك زعما واش كتقدر تعرف تحسبهم؟ شاف غير باش ندوز على هاد la question هادي. شكون اللي ما عرفش هادشي هذا اللي ما فهمش هادشي اللي قلت دابا عاد يطرح la question ديالو. رميسة فهمتي هادشي اللي قلت دابا عاد؟ ماشي ما سمعتكش شنو قلتي. ما كتسمعنيش مزيان ياك؟ لا انا ما كنتش بقات كتبان لي l'écran وخرجت وعاود دخلت. صافي l'écran ما كانش كيبان واخا انا غادي نعاود. تبعتي هاد l'étape فاش برهنا بان هادي perpendiculaire لهادي ب les vecteurs. صافي دابا خصني شي طريقه واحده اخرى. هاد I هذا راه عملناه في l'exercice précédent, في la question précédente plutôt. هاد I le milieu ديال A ديال AB و le milieu ديال CD عملنا Z de I خرج لنا Z de I égale petit i, donc هذا معروف وهذا معروف. A égale 1 plus I. واحد واحد. Donc je peux calculer la distance AI. الرميسة نقدر نحسب la distance AI. كيفاش غنحسب la distance AI؟ بال module. Module ديالاش؟ De petit a ناقص i. صافي واخا module de petit a moins i, d'accord. واخا انا ندير ال calcul دابا. Donc petit c هو 1 plus racine de 3 i. صافي انا كنحسبو ال calcul. هادو هما les nombres complexes. نسيت واحد ال i هنايا. هادي ديال le point A، هادي ديال le point I، وهادي ديال le point C, grand C, d'affixe 1 plus racine de 3 i. بغيت نحسب la distance AI égale زيد رميسة. Module de i moins كيبان لك ال tableau؟ Module de i moins a. كيبان لك الطابلو هذا؟ Oui. Module de i moins petit a. شنو هو petit a؟ هو 1 plus i. 1 plus i. Égal غادي نزول les parenthèses كيبقى module ديال moins 1. شحال كيساوي ال module ديال moins 1؟ 1. C'est une distance هي racine partie réelle au carré plus partie imaginaire au carré. دابا غنحسب la distance AC. AC égale module petit c هو 1 plus racine de 3 fois i moins petit a اللي هو moins 1 moins i. Donc distance AC égale كيمشي i مع i كتبقى racine de 3 i وقيله. عادو مع ال calcul كتجي racine de 3 i moins 1. Normalement كان كيخصني نسبق la partie réelle عاد la partie imaginaire. واخا, c'est pas grave. Égal racine de, كملها الرميساء, égal racine de Racine de 3 carré moins 1 carré. Racine de 3 carré هي 3 plus 1, دائما plus كتجي racine de 4 هي 2. شنو la distance اللي باقي مازال ما هضرناش عليها؟ هي la distance IC égale module petit c هو 1 plus racine de 3i moins z de i هو i. Après calcul غادي يجي i كيمشي مع i, كيبقى racine de 3 i. Module de racine de 3i شحال كيجي؟ Racine de 3. Racine de 3. مزيان, بارك عليك. هاديل عندي la distance AI égale à 1, distance AC égale 2 ou la distance IC égale racine de 3. Ou la question, comment montrer que le triangle AIC est un triangle rectangle? هاديل بيتاغور المباشرة ولا العكسية؟ ها؟ المبرهنة العكسية ديال مبرهنة بيتاغور. واخا, شنو خصني نحسب؟ كنشوف le plus grand ديال هاد les trois, الكبير ديالهم. شكون الكبير في هادو كاملين؟ هذا ولا هذا او لا هذا؟ شكون الكبير؟ Le plus grand. Le plus grand هو AC. كنحسب la AC au carré. شحال كتساوي AC au carré؟ 4. ومن بعد كنحسب AI au carré plus CI au carré égale AI au carré, ها هي هنايا هي 1, و IC au carré هي 3, حتى هي كتجي 4. Donc qu'est-ce qu'on peut en déduire? متساويين. شكون اللي متساويين؟ Donc d'après le théorème ou bien la réciproque du théorème de Pythagore, c'est un triangle rectangle. صافي. Isocèle ولا ماشي isocèle؟ Isocèle. باش عرفتي isocèle؟ حتى خرجونا. شكون اللي خرجوا؟ شكون هما هادو؟ ماشي isocèle. Isocèle يعني متساوي الساقين. كاين شي جوج هنا قد قد. لا لا. صافي. اسمع مزيان، اسمع السؤال مزيان وجاوب وفكر عاد جاوب، ماشي جاوب عاد بقى تفكر. صافي صافي, d'accord. شنو اخر؟ صافي, هادشي اللي كاين بالنسبه لنا. Je passe la question اللي غتجي من بعد. Montrer de deux façons différentes que ACBD est un losange. شي حد من هادوك اللي مازال ما جاوبوش يعطيني شي طريقة. أنا عندي déjà un parallélogramme, هذا كنعرفو بأن parallélogramme. D'accord. Comment démontrer que c'est un losange? Parce que Oui, Mouad. خصنا montrer بلي AB perpendiculaire مع CD. صافي صافي, stop. بلي AB كيساوي un nombre fois CD. عاود مرة أخرى. خصنا montrer AB perpendiculaire مع CD, خصنا montrer بلي AB كيساوي واحد le nombre fois CD. في les distances. Oui. واخا, ماشي ضروري هاد la deuxième partie. علاش ماشي ضروري هاد la deuxième partie؟ لأن déjà كنعرف بأن هذا c'est un parallélogramme. La question précédente. إلا كان عندي un parallélogramme plus les diagonales perpendiculaires, ça y est, c'est suffisant. Donc c'est un losange. بلا ما تزيد شي حاجه اخرى، غير les diagonales. واخا بلاتي، انا نرسم واحد الكيف. ولكن حتى ال carré عنده les diamètres perpendiculaires. ايوا، un carré, c'est un losange او لا؟ اه. Un carré est un parallélogramme. Un carré est un rectangle. Un carré est un losange. ولكن le losange n'est pas un carré. Le rectangle n'est pas forcément un carré. D'accord? D'accord. Donc, شنو كاين؟ هادوك les figures géométriques كاملين، parallélogramme, rectangle, losange, carré، كاملين des parallélogrammes. Bien sûr كيكون parallélogramme عاد شي حوايج اخرين. الا كانوا شي حوايج اخرين كنشوف شكون، واش غادي يعطيني un rectangle، واش غادي يعطيني. واخا بلاتي ندير لكم un petit résumé هنا على les diagonales. Déjà عندي في les données ABCD un parallélogramme، برهنت عليها في شي étape. ABDC ولا في هاد le cas particulier اللي عندي انا ما مسميش بهاد الطريقه هادي، مسمي AC. عطيوني l'ordre، AC وقيلا BD. هذا كنعرفو بان un parallélogramme. واش ضروري هاد le parallélogramme هذا يكون؟ واخا، كيفاش démontrer بان c'est un parallélogramme؟ Démontrer بان les diagonales ont même milieu. هذه هي الطريقه باش démontrer بان c'est un parallélogramme. Diagonales ont même milieu، ماشي قد قد les diagonales، كل وحده قداش، هذه قد هذه وهذه قد هذه. Donc هاد le quadrilatère formé par les quatre points suivants، صافا هاد le quadrilatère هذا شنو la nature ديالو؟ صافا؟ Oui, monsieur. هاد le quadrilatère اللي مرسومين les points ديالو en rouge، شنو هي la nature ديالو؟ Losange. علاش losange؟ لا، ماشي losange، parallélogramme. Parallélogramme، مزيان. وإلا زدنا على هاد الشيء هذا بأن c'est un parallélogramme، أنا غادي نمسح هاد الشيء هذا اللي رسمت دابا هاد، plus les diagonales sont perpendiculaires, plus les diagonales اللي هما AB و CD perpendiculaires، شنو كيعطيوني؟ Losange. Losange. Donc il suffit de démontrer، هذا كيتعطل عليكم في الكتابة، بلاتي شوية. Parallélogramme plus diagonale perpendiculaire، هذا le schéma اللي رسمته في هاد الجهة هادي، quelle est la nature de ce quadrilatère؟ صافا؟ Losange, monsieur. هذا losange، c'est un carré ولا ماشي un carré؟ Non. ماشي un carré، يقدر يكون carré. شنو هي la condition supplémentaire باش يكون carré؟ شنو خصني نزيد؟ Les angles كاملين pi sur 2. مزيان، غير واحد l'angle بركه. الا كان عندك غير واحد pi sur 2 implique les trois autres فيهم تا هما pi sur 2. Un, c'est suffisant. En utilisant les diagonales toujours، كيفاش خصهم يكونوا les diagonales باش يكون un carré؟ دابا déjà عندي losange، باش يكون un carré شنو خصني نزيد؟ ها؟ قد بعضهم. Les diagonales ont même longueur، صافي. Donc غادي نرسم des diagonales qui ont même longueur, bien sûr même milieu. Même milieu، علاش خصو يكون عندهم même milieu؟ علاش خصو يكون عندهم même milieu؟ حيتاش parallélogramme. حيتاش خصو يكون parallélogramme بعدا هو الاول. ديك الساعه نهضروا على carré ونهضروا على le rectangle. هذا اللي رسمت هنا c'est un carré, d'accord. عاد غادي ترسم. كيبان لكم هاد ال schéma اللي في la gauche. Donc ملي غادي تزيدو les diagonales, distance AB égale distance CD, ديك الساعه غادي يخرج لكم un carré. صافي، مفهومه la question اللي هضرت عليها دابا عاد ولا ماشي مفهومه؟ Oui monsieur, مفهوم. صافي, d'accord. Donc comment démontrer? Déjà عندي هذا c'est un parallélogramme. كاينين بزاف ديال الطرق باش démontrer بان c'est un losange. من بين الطرق ابسطهما شنو هما؟ صفاء. خصو يكونوا Les diagonales. نخدم ب les diagonales. شنو خصو يكونوا les diagonales؟ ا خصو يكونوا les diagonales perpendiculaires. صافي, point. الا كانوا les diagonales perpendiculaires, donc c'est bon. و la diagonale perpendiculaire راه عملتوها قبيله. Vous avez démontré que AC est perpendiculaire à B, pardon, AB perpendiculaire à BD, donc c'est un losange. ها واحد الطريقه. عطيوني شي طريقه واحده اخرى من غير هذه. Monsieur, CA كتساوي CB. Il suffit de démontrer que la distance CA, deux côtés consécutifs en même longueur, distance CA égale distance CB. C'est-à-dire, vous l'avez démontré dans les questions précédentes. Vous avez démontré que ce triangle est un triangle équilatéral. Donc, distance CA égale distance CB. Parallélogramme plus deux côtés consécutifs. متابعين واحد ماشي اللي en face. اللي متابعين واحد مورا الاخر. إلا كانوا deux côtés consécutifs en même longueur, alors c'est un losange. شي طريقة أخرى؟ كاينين بزاف ديال الطرق. صافي، غادي نكتفيو غير بهادو. مفهوم هادشي اللي قلنا دابا عاد ولا ماشي مفهوم؟ Oui monsieur. صافي. Oui monsieur. صافي, d'accord. Donc je passe à la question suivante. Montrer de deux façons différentes que ACBD n'est pas un carré. Montrer de deux façons différentes que ABCD n'est pas un carré. ها هو le schéma عندكم هنا. بغيت ن démontrer بأن هذا c'est pas un carré. أعطيوني الطريقة الأولى. هذه. خصنا نبينو بأنه دابا انت كتفكر بلا كتبدا بديتي كتهضر بلا ما تفكر. كاين هادشي اللي قلتو ولا ما كاينش؟ صافي، بلاتي حبس فكر على خاطرك وديك الساعه رد عليا الخبر غتعطيني la deuxième façon. معاذ. باش نقدروا نحسبوا AB sur CD خصها تخرج différent de 1. عاود مره اخرى. نحسبوا AB sur CD خصها تخرج différent de 1. AB sur CD, distance ياك؟ Oui. Correct. يعني il suffit de démontrer que les diagonales n'ont pas les mêmes longueurs. وهذه déjà راه عملتوها. فين عملتوها؟ في هذيك la question اللي طرحت عليكم قبيله. انا غادي نعاود نرجع la question اللي طرحت عليكم قبيله supplémentaire وما كاينش في l'exercice. هي هادي صافي. Tout à l'heure, on a démontré que AB perpendiculaire à CD مزيان, donc c'est un losange. زدت لكم واحد la question supplémentaire, قلت لكم شنو هي la relation بين la distance AB و la distance CD. شنو هي la relation اللي بيناتهم؟ Distance CD égale racine de 3 distance AB. Donc la distance CD و AB متساويين ولا ماشي متساويين؟ أميرة، واش la distance CD égale distance AB؟ لا. Donc les diagonales عندهم les mêmes longueurs او ما عندهمش les mêmes longueurs؟ هادو les diagonales ما عندهمش les mêmes longueurs. ما عندهمش les mêmes longueurs, donc ce n'est pas un carré. D'accord. ها واحد الطريقة. طريقة أخرى. Monsieur, l'angle entre CA و AD ما كيساويش pi sur 2. Par exemple, vous avez montré une question précédente que ce triangle est un triangle équilatéral. Donc, هاد l'angle هذا شحال فيه؟ أنا غادي نزيد لكم هنايا angle triangle équilatéral شحال كيكون في les angles ديالو؟ Pi sur 3. Pi sur 3 en degré, 60 degrés. Donc ce n'est pas un carré. D'accord. هذه فهمت هادشي اللي قلنا دابا عاد. هادي. Monsieur, pi sur 3 منين جبنا؟ منين جبناها؟ واخا d'accord مزيان، بقى طرح les questions ديالك باش تعرف هذا. شنو هي la somme des angles d'un triangle dans le cas général؟ 180 degrés. خليها تجاوب خديجة. Un triangle ABC. شنو هي la somme ديال les angles؟ نسميهم l'angle ها؟ 180. 180 كيلوغرام، 180 درجة بال radian. Pi sur 3 radian. Pardon, pi radian. Pi. وبال grade هذا ما كتستعملهاش بزاف، 200 grades. هاد la dernière unité ما كتستعملش. D'accord. الا كان un triangle équilatéral يعني قد قد، les côtés كاملين قد قد، كيفاش غادي يكونوا هاد les angles هادو؟ هاد l'angle A و l'angle B و l'angle C تا هما متساويين. اذا بما ان كلشي فيه 180 درجه، شحال غادي يجي في هذا وشحال غادي يجي في هذا وشحال غادي يجي في هذا؟ 60. كتقسم 180 على 3 كتجي 60 ياك؟ وتما منين جات هاد 60 هادي؟ Triangle équilatéral, pi sur 3, pi sur 3, pi sur 3. كيبقى le sens واش plus ولا moins، ديك ماشي مهم بالنسبه لينا حنا في هاد la nature ديال le triangle. D'accord. Donc ce n'est pas un carré. مزيان، غادي ندوز la question suivante باش ندوز لكم les homothéties وهداك الشيء. Construction، هو هذاك ال construction les points راه déjà رسمناهم. دابا غادي ندوز l'homothétie. Soit H l'homothétie de centre C qui transforme O en D. واخا بعدا هو الاول un petit rappel على la définition ديال l'homothétie. شنو هي la définition ديال l'homothétie؟ هي اللي كنت قلتي لا حسبنا انا يا اما الكبر ولا الصغر. شوف شنو هما les éléments caractéristiques اللي كيكونوا عند l'homothétie؟ هادي les éléments caractéristiques. L'homothétie كتكون عندها واحد الحاجه كتسمى le centre ما عارفاش، خصك تعرف. Et le rapport هادين راه خصك تعرف هادشي هذا ضروري ومؤكد. انا غادي نعاود لكم l'animation ديال ولا بلاتي بعدا نكتب la définition. Le centre ديال l'homothétie كيبان لكم هادشي اللي كنكتبو دابا هنا صافي. Le centre ديال l'homothétie كيكون un point fixe كنسميوه اوميغا، يقدر يكون مسمي اي حاجه واحده اخرى. Le centre ديال l'homothétie كيكون un point. Le rapport كيكون un nombre réel K non nul. D'accord? Définition. On dit, هاد la définition خصكم تحفظوها. On dit que l'image de M, H de M égale à M', si et seulement si, كتبدا le centre, ومن بعد le point M', image de M, oméga M' égale le rapport K fois le vecteur oméga M. D'accord? C'est une relation vectorielle, فيها les vecteurs. وحاجة أخرى حتى اللي ضروري خصكم تعرفوها هي la traduction en langage complexe. هذه ترجم لي هاد l'écriture هذه اللي هنايا ترجم عليها ب les complexes. هذه Z gamma. Z gamma منين كنبداو؟ كنبداو من الاخر ولا من الاول؟ ها؟ Z M. Z M prime. نبدا بالثانية. Moins كنسميو Z M prime généralement كتسمى Z prime moins Z deux oméga هذيك ماشي gamma oméga égale هذا c'est un nombre سعدات غير كضحك زيد ضحك K facteur Z de M كيتسمى Z on le note Z moins Z deux oméga. هاد la relation هادي خصك تحفظها. الا بغيتي تجيب هنا غادي يعطيكم تقريبا واقيلا نقطه على واحد النقطه. الا كانت غادي تجيكم l'homothétie هادي كتعرف هادي كدي un point ديالك كتنزلها حرفيا وكتعوض Z oméga بهداك الشيء اللي عطاوك في ال centre ديال la rotation وكتعوض هاد le K كتعوضو باش ب les données فاش عطاوك le rapport. Normalement شحال ديال les nombres كاينين هنا؟ واحد جوج K هو ثلاثة أربعة. دايما كيكونوا هنا ثلاثة معروفين، ثلاثة ديال les nombres معروفين وكيطلبوا منكم واحد. يقدر يكون Z prime معروف و Z oméga معروف و Z معروف وكيطلبوا منكم K، اولا Z prime معروفة K معروفة Z معروفة وكيطلبوا منكم Z oméga le centre. Ça dépend. المهم هادي équation ديال premier degré. La question اللي غادي تجيكم هنا ثلاثة ديال les nombres معروفين وواحد le nombre ماشي معروف à déterminer. D'accord. دابا غادي نرجع نشوف واحد l'animation اللي عندي هنا على l'homothétie، ما نعرف واش باقي ولا ما باقيش. L'homothétie كيكون عندها deux éléments caractéristiques. Le centre, ها هو le centre انا اخترت هنا le point oméga, c'est un point fixe, ou un rapport, c'est un nombre هذا هو K. Je peux le changer si je veux par exemple. هذا un point M. Quelle est la relation entre le vecteur oméga m et le vecteur oméga m'? هذه شنو العلاقة بين هذا le vecteur oméga m و oméga m'؟ ها؟ Oméga m' شحال فيها من oméga m؟ سمعتينيش مزيان ياك؟ هاد le vecteur ها؟ Le vecteur oméga m' شحال فيه من oméga m؟ شحال من واحد؟ وحده oméga m كتسالى هنايا فيها جوج. Relation vectorielle oméga m' égale deux fois oméga m، جوج ديال oméga m. شنو هذيك جوج؟ هو هاد le rapport K. D'accord مزيان. غادي نبدل هاد le cas هذا. Par exemple K égale 1,3. Quelle est la relation entre oméga m et oméga m'? Oméga M prime égale à quoi? En fonction de oméga M. Hein? 1,3. راه مكتوبة الفوق هنايا. Oméga M prime égale 1,3. On dit que le point M prime est l'image du point M par l'homothétie de centre oméga. نقدر نبدل هاد oméga إلا بغيت. Et de rapport, شنو هو le rapport هنا؟ هو K égale 1,3. Supposons par exemple غادي ناخذ هاد le cas négatif. في هاد le cas, quelle est la relation entre oméga M prime et oméga M? Hein? Oméga M prime, شحال فيها من oméga M? Un nombre négatif ou un nombre positif fois oméga M? Oméga M prime égale moins 1,6 oméga M. On dit que le point M prime est l'image du point M par l'homothétie de centre oméga et de rapport à le nombre de l'indien. D'accord? L'homothétie راه شفتوها في ال collège. ندخل لكم شي حاجه هنا نشوف. إلا كان K égale 1، K égale 1، فين كيجي l'image de M prime؟ M prime image de M، فين كتجي M prime image de M؟ K égale 1. K égale 1. Quelle est la relation فين كيجي le point M prime image de M؟ كيفاش؟ عرفتي هذا؟ فين كتجي l'image de M prime؟ M prime image de M. واخا هادي c'est une figure géométrique. D'accord? مزيان. نزيد نصغرها شي حاجة. غادي ناخد l'image ديال هاد la figure géométrique par l'homothétie. Ce point par l'homothétie le centre oméga et de rapport K. D'accord? هاي انا كتقول لكم l'image ديال هاد la figure géométrique, l'image ديال هادي par l'homothétie de centre oméga et de rapport K. K égale à quoi dans ce cas particulier? هاد الشكل هذا صغار ولا كبار؟ صغار. مزيان. Donc l'homothétie تقدر تكون اما une miniaturisation، يعني التصغير ديال الاشكال، او لا التكبير ديال الاشكال. Par exemple في هاد le cas قد قد، ياك؟ امتى كيكون قد قد؟ ملي كيكون K égale 1 او لا K égale moins 1، كيكون l'image و l'objet ديالها بحال بحال. إلا كان K égale 1 ou K égale moins 1. D'accord? Donc je vais laisser ça changer d'une façon arbitraire. L'image de la figure par C'est bon, مفهوم هادشي هذا؟ مزيان. ولكن راه كاينه واحد الحاجة اللي هي ضرورية ومؤكده. انت دابا هادشي هذا ما كيبغيش يدخل لك في الراس، هاد les formules، ياك؟ Les formules يدخلوا لك في الراس ولا ما كيبغيوش يدخلوا؟ ها؟ لا، كيدخلوا بعد منهم يدخلوا. وبقى تكتب، بقى تكتب، بقى تكتب، شري شي دفتر ديال 24 ورقة وبقى تكتب فيه les formules، راه ضروري. بقى تكتب، سير على الله، الطريق هي هذيك، زيد كتب. D'accord. Donc غادي نرجع l'exemple ديالنا هنايا. Vous avez une homothétie de centre C, donc H, homothétie de centre C. وهنا ما عطينكمش le rapport شحال كيساوي، le rapport ماشي معروف، ولكن عطينكم واحد l'information supplémentaire qui transforme O en D. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire H de O égale D. L'image de O par l'homothétie H égale D. Le centre عندي معروف. Le rapport K ما كاينش. هذيك هي la question اللي غتجي من بعد. Déterminer le rapport K. Je pense. Je vais vérifier la question. Déterminer le rapport de l'homothétie H. Le rapport égal à quoi؟ Ça fait d'accord. شي حد اللي مازال ما جاوبش يجاوب على شنو غادي نكتب، كيفاش غادي نترجم هاد l'écriture هادي. H de O égale C. Équivalent, عطيوها ليا بعدا ب la géométrie. Z de C moins C. شنو هو le sens؟ اه pardon, Z H de O égale D ماشي C. H de O égale D. Le centre معروف ها هو C. انا غلطت، tu as raison، انا غلطت. كمل المدني. Équivalent relation بعدا géométrique بحال هادي. Le centre، كنبدا ب le centre. شكون هو le centre؟ Le centre هو C. من بعد كنمشي لهاد le point D vecteur égal le rapport K ما عنديش fois Z2. دابا انا ما كنخدم باقي في le plan، fois le vecteur centre و le point اللي كنحسب l'image ديالو CO. مفهوم هادي؟ هادي صافي. Il suffit d'appliquer هاد la relation. كتضبط هاد la relation هادي، خصها تحفظ par cœur، ما يكونش عندك فيها الشك، وكتستعملها. كتعوض اوميغا باش شنو عندك في le centre، وكتعوض هاد le K الا كان، الا ما كانش انا خليته هنايا لان ما عنديش. هاد le O كيلعب الدور ديال M، هاد le D كيلعب الدور ديال M prime. صافي اميره، ارجع هادشي هذا ب les nombres complexes. Z D مسميه واقيلا petit d moins Z C مسميه petit c في les données، وهذا كيبقى كيف ما هو. زيد Z de O شحال كيساوي؟ Zéro، لأن O a pour coordonnées zéro zéro، و donc Z O égale zéro plus zéro i moins petit c. هادو معروفين كاملين، petit d معروف، petit c معروف، K ماشي معروف، و petit c معروف. Est-ce que je peux calculer le K؟ Donc K égale D moins C divisé par le nombre, divisé par 0 moins C ou bien divisé par moins C. Puis je remplace. عاودوا عطيوني هذوك les valeurs ديال petit d. 1 moins racine de 3i moins petit c هي moins 1 plus racine de 3i sur moins c هي moins 1 plus racine de 3i. ومن بعد كنحسب هاد الشيء هذا، صافي i facteur تقدروا تعملوا ب i facteur 1 moins racine de 3 moins 1، donc كتمشي 1 مع moins 1 كيبقى moins 2 racine de 3i، moins 2 racine de 3i. اقرا معايا هاد الشيء هذا، قال moins 2 racine de 3i sur moins racine de 3 plus 1i. شوفوا واش هي هذيك. Je simplifie le i et le i, ça donne le moins حتى هو غادي يمشي، donc 2 racines de 3 sur racine de 3 plus 1. Pour simplifier ce nombre, par exemple, on peut multiplier par le conjugué. 2 racines de 3 fois racine de 3 moins 1 sur racine de 3 fois racine de 3, j'ai 3 moins 1, il y a 2. Après avoir multiplié par le conjugué. Je simplifie, ça fait racine de 3 fois racine de 3 moins 1. Ou bien 3 moins racine de 3. D'accord. عاودوا ال calcul نكون عملت انا شي erreur. شكون اللي فايت عمل ال calcul؟ ما داني شحال خرج لك في le rapport K؟ ها؟ صافي المهم الطريقة، صافي المهم الطريقة كان شي erreur عاودوا ال calcul، المهم الطريقة هي هادي. صافي c'est bon. ملي كيطلبوا منكم ولا question suivante, je pense déterminer l'expression complexe de l'homothétie H. Déterminer l'expression complexe de l'homothétie H. شنو المعنى ديال l'expression complexe de l'homothétie H؟ كترجعوا la définition اللي عطيت قبيله dans le cas général، ترجعوا لهادي، هاد l'écriture هادي كتسمى l'expression complexe de l'homothétie. ولكن bien sûr après avoir remplacé كتعوضوا هاد K ب la valeur ديالها، كتعوضوا Z oméga ب la valeur ديالها و Z oméga ب la valeur ديالها، وهاد Z prime و Z كتخليهم كيف ما هما. Déterminer l'expression complexe de l'homothétie, ça veut dire calculer Z prime en fonction de Z. D'accord? Donc, à travers l'écriture, d'abord je viens de calculer le K. Donc, je remplace. Donc, le petit b, h de m égale m prime, équivalent. شنو هو oméga في هذا le cas particulier؟ هادي homothétie de centre. هادي le centre de l'homothétie شنو هو؟ هو اللي كتعمل هنايا égal. شحال حسبنا في le rapport K؟ K égal، K égale 3 moins racine de 3 entre parenthèses fois Z moins هذا Z ديال من هذا؟ هذا Z ديال M. هذا Z prime correspond au point M prime. Facteur de Z moins, زيد كمل. Z ديال le centre. دابا انت ما حافظاش داكشي علاش عندك المشاكل، ما حافظاش هاد la formule، داكشي علاش ما غاديش تعرف، ما يمكنش تعرف تجاوب، راه c'est impossible الا ما عرفتيش هاديك la formule. واخا d'accord. Donc je remplace Z prime égale، كنعوض ZC ب la valeur ديالها هي moins 1 plus racine de 3 i، تبع ما هادشي داير ندير شي erreur de calcul، égale 3 moins racine de 3. هذيك ال Z كتخليوها كيف ما هي وكتعوضو ZC par sa valeur. ZC هي i facteur de 1 plus racine de 3. وكنحسب Z prime égale، Z prime égale كنضرب هادي في هادي كتجي 3 moins racine de 3 Z. نسيت واحد ال i واقيلا، لا هي هاديك Z 3 moins racine de 3 fois moins i facteur de 1 plus racine de 3 غادي تجي moins i facteur. Je développe l'expression. Ça va donner. هادي نشرح داك الشيء. ها؟ انا غنشرح داك الشيء في ال brouillon. Ça fait 3 moins racine de 3 facteur 1 plus racine de 3. J'ai racine de 3 moins 1, facteur de 1 plus racine de 3, bien racine de 3 plus 1. Ça fait 3 moins 1, il y a 2 racines de 3. Après calcul. Après comme il y a 2 racines de 3. وكتديو هاد le nombre هذا للجهة الأخرى. Ça va donner plus i fois 1 plus racine de 3. غادي ال calcul z prime égale 3 moins racine de 3z. Je factorise par i, غتجي i facteur 1 moins racine de 3. هاد l'écriture هادي كتسمى l'écriture complexe de l'homothétie H. D'accord? Donc H de M égale à M' équivalent à HCl. L'écriture de l'homothétie H. دائما l'homothétie كيخرج لكم فيها Z' égale un nombre réel fois Z plus un nombre complexe. دائما. شي question على هادي؟ ما كاينش. واخا انا غنطرح لكم la question. علاش تقدر تصلح هاد la formule هادي المدني؟ ها؟ سمعتكش مزيان. Les deux côtés sont équivalents. بحال بحال. بحال دابا واخا انا نطرح لك la question autrement. عطاوني واحد le point E d'affixe كذا وكذا، و la question هي déterminer Z l'affixe ديال le point E prime image de E par l'homothétie. غادي تعاود هذاك الشيء من هنا من الاول اولا غادي نمشي نيشان هاد la dernière formule؟ La dernière formule. هادي c'est plus simple. Donc هادي راه كيسهلو عليكم ملي كتبغيو تحسبوا les images ديال les points بلا ما تعاود من الاول. Par exemple انا نشوف واحد l'exemple هنا اللي عطينكم هنا. Par exemple عطينكم déterminer l'affixe du point B prime image de B par l'homothétie H. كتبوا في شي ورقه هاد la formule هادي فكروني فيها لان غادي نحتاجها. هاد la formule كتبوها في شي ورقه ديال ال brouillon. 3 moins racine de 3z plus i facteur de 1 moins racine de 3. Donc je résume. H de M égale M', ou bien l'image de M égale M' par l'homothétie H, équivalent Z de M', ou bien Z' égale 3 plus racine de 3 Z. Racine de 3. Hein? Moins. Moins. D'accord. Moins. Z. هاد l'homothétie هادي تكبير ولا تصغير الاشكال؟ Plus 1 moins racine de 3i. Le cas particulier de l'homothétie, c'est un agrandissement ou bien une miniaturisation des formes? كتشوفوا هاد le rapport K. Le rapport K كيجي 3 moins 1 virgule, donc كيجي 1 virgule, donc كبير على 1, donc c'est un agrandissement. D'accord? اللي ما فاهمينش غادي نمشي مثلا أميرة، شنو كيفاش غادي تترجم هاد l'image de B égale B prime؟ أميرة، هاي la formule générale، هادي كتسمى l'expression complexe ديال l'homothétie. استعمل هاد l'expression complexe باش تجاوبني على هاد l'écriture، كيفاش غادي نترجمها؟ Image de B égale B prime équivalent quoi؟ Z B prime. Hein؟ B prime. مالو B prime بلاتي. حفظ هاد la définition هادي ديال l'homothétie ولا مازال؟ Définition داش؟ هاد l'homothétie اللي مكتوبه هنا، كيبان لك هاد الطابلو هذا هنا؟ كيبان. هادي حافظها ولا باقي؟ صافي مزيان. L'image de M égale à M prime équivalent oméga M prime égale K oméga M, avec K le rapport ou oméga le centre. مزيان. دابا غادي نرجع لهاد l'exemple هذا. H de B égale B prime، عطيني la traduction ديالو بلا définition. غنعادلو Z B prime. Z ديال Z prime. هي زد شنو هو le centre C ناقص Z C هي égale كتساوي K. Le rapport هو 3 moins racine de 3 facteur ZB ZB moins Z de C. D'accord. بقى فين واحد دقيقة بقى جاوب على les questions. شكون هما les nombres اللي معروفين من هادو، شكون هما اللي ماشي معروفين؟ شحال ديال les inconnues عندي هنايا؟ هادي معروفة؟ لا ما معروفة. هادي؟ معروف. هادي؟ معروف. يعني كلشي معروف. Donc اشنو هاد l'équation هادي؟ Équation du premier degré. كيفاش غنحسب Z B prime؟ كندوز هادشي للجهة الأخرى وكنحسب. D'accord؟ وما كاينش شي حاجة أحسن من هادشي هذا؟ من بين les avantages ديال هاد l'écriture complexe ديال l'homothétie اللي عاطينكم هنايا، من بين les avantages هو les calculs بحال هادشي اللي غادي نحسبو دابا، ça facilite les calculs. H de M égale M prime équivalent، هادشي ما بغاش يحيد من هنا، équivalent Z prime égale 3 moins racine de 3 Z plus 1 moins racine de 3 I. هادي كنهضر على هادي. أميرة استعمل هادي في هاد le cas particulier H de B égale B prime équivalent. ما فهمتينيش مزيان. كيفاش وصلنا لهاد la relation هادي؟ منين جبنا هاد la relation؟ منين جات؟ La question ديالي هي هادي، هاد la relation هادي منين جبتها؟ انا غادي نرجع منين باش تعرف منين جات هاد la relation. رجعنا la définition ديال l'homothétie. H de M égale à M' dans le cas général, équivalent Z' moins Z ديال le centre égale K fois Z moins Z ديال le centre. تبعتي كيفاش حسبنا هاد le cas بعدا هنايا؟ صافي. K facteur Z moins Z de C، عوضنا Z de C par sa valeur وفي الاخر وصلت لهاد le résultat. D'accord. ملي غادي نبغي نحسب l'image par exemple de B égale B'، واش غادي نعاود هاد les étapes هادو كاملين باش نوصل le résultat final، اولا نستعمل ايما اولا نستعمل le résultat final directement؟ اما احسن نستعمل هاد le résultat final اللي هو هذا، اولا نعاود داكشي depuis zéro. استعمل هاد le résultat هذا. يلا استعمل scanner هاد l'écriture اللي مكتوبه هنا H de M égale M'، كتعطيني هاد الشيء هذا، و H de B égale B' شنو غادي تعطيني؟ De la même façon Z ديال من؟ Z prime ديال B'. Entre parenthèses هاد Z prime اللي مكتوبه هنا ديال هاد le point، وهاد ال Z اللي مكتوبه في الجهه الاخرى ديال le point M. D'accord. Donc Z prime كتمثل l'équivalent ديالها هنايا هو Z ديال B'، يعني هادي égale، زيد كمل، Z B facteur 3 moins racine de 3 fois Z ديال من؟ B. زيد زائد 1 ناقص جذر 3. صافي d'accord. وكنعاودو هادي c'est mieux بلا ما تعاودو هداكشي depuis le départ. خاوله البار مفهوم هادشي اللي كتبتو دابا عاد؟ Oui monsieur. صافي pour économiser le temps، لان تقدروا ديروا الا بغيتو تقدروا تعملوها الطريقه هادي من الاول، équivalent Z de B prime moins Z de C égale K اللي هو 3 moins racine de 3 facteur Z de B moins Z de C، وكتعاودو في ال calcul. هادي possible، ولكن علاش غادي ندير هادشي هذا وانا عندي حسن؟ بقاو ديما تفكروا تستعملوا الى عطاكم la question déterminer l'écriture complexe de la rotation اولا ديال l'homothétie، حاولوا تستعملوا هاد la formule اللي كتكون في الاخر. Puis je calcule 3 moins racine de 3 facteur Z B راه معروفه، هي واقيلا 1 moins i، عاودو نشوفو واش داكشي هو هداك، plus 1 moins racine de 3 fois i égale calcul. كتحسبوا، ما غاديش نضيع لكم الوقت في ال calcul باش ندوزو شي حاجه plus importante. واضح؟ دابا غندوزو la rotation. نزيدو واحد ال moins هنايا، راه ناقصه واحد ال moins pi sur 3. R rotation de centre B est d'angle moins pi sur 3. R rotation de centre B est d'angle moins pi sur 3. D'accord? Déterminer l'expression complexe de la rotation. هادي هادي la rotation شحال ديال les éléments caractéristiques كيكونوا عندها؟ جوج، ما تضربش، اللي هما le centre كيكون un point، شنو اخر؟ La rotation كيكون عندها le centre و l'angle. شنو هي المعنى ديال R de M égale M prime؟ Que veut dire R de M égale M prime؟ تقدروا تستعملوا la formule ديال les complexes directement، اولا تبداو ب la formule ديال le plan. La distance oméga M égale distance oméga M prime et l'angle entre oméga M et oméga M prime égale l'angle de la rotation. تقدروا تكتبوا نيشان la formule ديال ب les complexes. شنو كترجع هاد la formule هادي ب les complexes؟ ها Zm Z oméga. ما حفظهاش هادي، ما حفظهاش، ما حفظهاش. خصك تحفظها ضروري ضروري ومؤكد، خصك تحفظ هاد la formule. وشحال ديال les formules عباد الله عندكم؟ شحال من formule عندك في هذاك ال polycopié؟ شحال؟ ايوا صافي، المره الجايه خصك تحفظها، ما حفظتهمش انا غادي نتفاهم معاك. Donc كتاخد هاد ال Z ديال M prime هادي، كتبدا بالثانيه اللي في الجهه الاخرى، هادي Z de M prime كنسميوها généralement Z prime moins Z ديال le centre oméga، ها هو، égale e puissance i. شنو كنعملو مع هاد e puissance؟ كنعملو l'angle alpha، e puissance i alpha facteur Z ديال le point M، هاد Z هذا ديال le point M moins Z ديال le centre. صافي، واحفظ هادي الله يرحم بها الوالدين. المره الجايه يعني le vendredi تحفظوهم، دير le moitié ودير ما حفظتيهمش انا غادي ندير معاك شي حل اخر. انا ما خاسر والو، غنقلب على الدار ديالكم حتى نجبرها، ما عندي شغل، ما كاين ما يدار. صافي صافي. Dans ce cas particulier، شنو في هاد le cas اللي عطينكم هنا، شنو هو le centre؟ هاهي مكتوبه هنا، R la rotation de centre et d'angle. زيد واحد le moins هنايا، راه نساو واحد le moins ما كتبوهاش هنايا. زيد واحد le moins، زيد le moins هنايا راه ناقصه، moins pi sur 3. Donc R rotation de centre B et d'angle moins pi sur 3. دايما هادي كتب لي واحد l'écriture بحال هادي، بحال هادي اللي مكتوبه هنايا، بحال هادي بلاتي، R de M égale à M prime équivalent ياش هادي كيبان لك واحد moins Z ديال B égale زيد exponentielle facteur ديال من هاد ال Z هذا ديال من هذا هاكاك moins صافي. انت عندك المشكل، عرفتي فين عندك المشكل؟ ما بغيتيش تحفظ هاد la formule، l'application ديال la formule، كتعرف ت appliquer la formule. الا ما حفظتيش la formule اشنو غادي ت appliquer؟ حفظ la formule ديالك الله يرحم بها الوالدين. ومن بعد هاد e puissance i pi sur 3 تقدروا تعوضوه. اميره شحال كيساوي e puissance moins i pi sur 3؟ اميره شحال كيساوي e puissance moins i pi sur 3؟ الا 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 نسى هذاك الشيء. عطينا شنو هي la définition ديال e puissance i alpha، شنو هي المعنى ديالو en général؟ Ça veut dire quoi؟ Cosinus sur 3 زائد i sinus pi sur 3. هادي moins pi sur 3، زيدو واحد ال moins تما، راه cosinus moins pi sur 3 شحال كتساوي؟ على شحال ديال les formules عندكم في هذاك الطابلو بالسلام؟ ماشي بزاف. ضبطو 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 هذاك القواعد. ها cosinus moins pi sur 3 كتجي 1 sur 2 avec un moins. D'accord. وديك الساعة كتعوضوا هاد le nombre اللي عندكم هنايا كتعوضوه بهاد la valeur. ZB كنعوضو ب la valeur ديالو، ZB كنعوضو ب la valeur ديالو، هادي كنعوضها ب la valeur ديالها. Z و Z prime كنخليهم كيف ما هما، Z prime affixe de M prime و Z affixe de M. شكون اللي ما فهمش هاد la formule هادي؟ صافي je passe. رميساء. Oui monsieur. يلا ملي عليا. Donc قلنا Z prime moins ZB، ZB راه معروفة واقيلا هي un moins i ولا moins un plus i، moins un plus i، هذا هو ZB égale e puissance moins i pi sur 3. قلنا غادي نعوضوها ب la valeur ديالها هي 1 demi moins i racine de 3 sur 2 facteur de Z moins ZB. شنو هي l'étape suivante؟ Monsieur غنخليو Z prime بوحدها نديروها كتساوي moins un plus i. صافي مزيان، moins un plus i. وديك الساعة هاد le coefficient هذا باش يبقى لكم غير واحد ال Z، خليوه مع ال Z plus 1 sur 2 moins i racine de 3 sur 2 Z، و كنشر le reste اللي هو plus 1 sur 2 moins i racine de 3 sur 2 facteur de moins. Donc غندخل هذاك ال moins كتجي 1 moins i، ومن بعد كنحسب équivalent Z prime égale 1 sur 2 moins i racine de 3 sur 2 Z، وكنحسب هذاك الشيء اللي باقي plus. واحد la remarque في la rotation، l'expression complexe de la rotation دائما كيخرج لكم هنا un nombre complexe de module 1، دائما Z prime égale un nombre complexe de module 1 fois Z plus un nombre complexe. D'accord? Donc je vais calculer le 1 sur 2, donc ça fait plus 1 demi fois 1 et 1 demi, 1 demi moins racine de 3 sur 2, il y a 1 demi plus 1 demi moins racine de 3 sur 2, هادو اللي ما فيهمش i, moins 1 demi i, moins 1 demi i, plus racine de 3 sur 2. Donc ça fait واقيلا بحال هكا. عاودوا شوفوا ال calcul. شوفوا هاد ال calcul هذا واش هو هذاك 1 sur 2 moins i racine de 3 sur 2 z plus كتنشروا هاد la partie هادي 1 demi fois 1 هي 1 demi، كنضرب هادي في هادي كتجي moins لان moins مع moins كتمشي au carré، donc غتجي racine de 3 sur 2 ها هما. Donc ça fait moins racine de 3 sur 2 اللي فيهم i كاين هادي وهادي ça fait moins 1 demi i ها هي، وكاين هادي مع هادي ça fait moins racine de 3 sur 2 i، donc ça fait هادي صافي c'est bon. كنخلي هادشي اللي هاكا. هادي كتسمى l'écriture complexe de la rotation. صافي نشوفوا لك شكون اللي ما فهمش هادشي هذا. صافا فهمت. فهمتي واخا. Je passe la question الاخرى باش اليوم غادي نكمل لكم هاد l'exercice، ما غاديش نزيد نطول فيه اكثر من القياس. Montrer que R de C égale à A et R de B, R de A égale D. كيفاش غادي نديمونطريو بان R de C égale A؟ Monsieur, نديرو R de C est égal à C prime, نشوفو ديك C prime خصها تخرج كتساوي A. صافي, d'accord, الطريقه هي هذيك. غادي نرجع لهاد la formule هادي. On veut montrer que R de C égale à A. R de C égale à A. شنو غادي نعوض في هادو؟ غنعوضو Z. غادي نعوض Z de C. غادي نعوض Z ب Z de C وغادي يخرج لكم exactement Z prime égale Z A. كتعوضوا هادي R de C, R de quoi, هذاك de quoi هو اللي كتعوضوا به هاد Z. Monsieur, خاص وري لي عافاك la question. ها؟ La question ما شفتهاش. واخا, la question: montrer que R de C égale à A et R de A égale D. اه صافي, d'accord. D'accord. Donc R de C égale à A. كيفاش غادي démontrer R de C égale à A؟ La question هي هادي. R de C égale à A. غادي نديرو R de C égale C prime لأن مازال ما عرفتش. On pose R de C égale C prime وكترجعوا لهاد la formule. Donc Z de C prime égale 1 sur 2 moins i racine de 3 sur 2 Z ديال C plus 1 sur 2, ما غاديش نكتب هذاك الشيء كامل, يعني كنهضر على هادشي plus هادشي هذا. غادي ديروا ال calcul, شنو خصو يخرج في الاخر؟ غادي يخرج لكم égal Z ديال A. هادشي اللي غادي يخرج في le résultat final. مفهوم الطريقه هادي؟ Oui. و la question الاخرى: montrer que R de A égale D. ها R de A égale D. انا رجعت, كيفاش غنديرو R de A égale D؟ شنو غادي نعوض في هاد la forme؟ R de A est égal à A prime. R de A égale A prime. Z de A. صافي, c'est bon. تقدروا ديروا حاجه اخرى في هاد l'exercice هذا بالضبط. شنو هي la nature ديال هاد le triangle؟ Équilatéral. Équilatéral. Le centre de la rotation هو B, ياك؟ ها هو le centre. شنو هو l'angle entre BC et BA؟ شنو l'angle كاين بين BC و BA en mesure algébrique؟ Moins pi sur Moins pi sur 3. La mesure بين هادي وبين هادي moins pi sur 3. و la distance BA égale distance BC, donc directement l'image de C égale à A. وكيفاش غادي نديمونطريو بان l'image de A égale D؟ شنو هي la nature ديال هاد ال triangle هذا؟ رميسة, شنو هي la nature ديال هاد ال triangle؟ Monsieur, تا هو équilatéral. Équilatéral parce que c'est un losange, بحال هاد le triangle هذا اللي الفوق بحال le triangle اللي لتحت. Donc هاد l'angle هذا فيه moins pi sur 3 و la distance BA égale distance BD, donc l'image de A par la rotation égale D. تقدروا تخدموا حتى هاد la façon, la méthode géométrique, حتى حد ما كيمنعكمش تستعملوا la méthode géométrique, d'accord? صافي, اليوم غادي نوقف هنايا وقيله بركه. باقي la translation, غدا نهضر لكم على translation وغادي نابوردي معكم دائما les complexes. غندير لكم شي حاجه زايده, شي شويه difficulté. راه صيفط لكم هذا البارح لكم تشوفوا ولا فيه la rotation, فيه l'alignement ديال les points والاخر فيه l'équation deuxième degré. وكيعطيكم هنا بالعكس, كيعطيكم واحد l'écriture بحال هكا وكيطلبوا منكم montrer que c'est une rotation. ماشي بهاد الطريقه اللي عملنا دابا, l'inverse ديال الطريقه اللي عملنا. كيعطيكم l'expression وانتم خصكم تعرفوا واش translation, واش homothétie, واش rotation. صافي, bon, حتى الغدا ان شاء الله. ماشي غدا, حتى نهار الجمعه. صافي, شكون اللي عنده شي سؤال؟